Tening xane fodir fo ñaal 216 no ngol mars 2024. O fog sereer, o fog a mbey fasinig moƴta fogol na xëj yiif na Zik FM 89.7 mbanu yare jam. To kum gidma roog julli no tuleer o tedu alayhi salatu wasalam, gidma faap fa yaay, jegam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h meke na Zik FM 89.7 no émission Kam Ɓasil. Nu yoona ten fo ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom. Gidim fop, jook fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, anda ko itam numtu ngeɗan rogo yal o maado paax te rabdana ina nuun, dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa ada fo kilifa cosaan ka, xeɗan roga miñ na den paam in, nda itam we adooxna roga wasana den pakaad den to a wan na den itam na mbela ɓuɓula arjanna, nda itam basil ne da mbaasna a ciiñ roga laqa den bo ma yaqa faderna, wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka, xeɗan rogo yal a safara. Kam naga wa mbin no maad, xeɗan roga gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne, nda faw itam ne meran ma layta we tedanga ɓis na gila saax, xeɗan roga wet xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog sereer, o kiino kiin no gonum fo simangolum, ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fo Mbay Kalom a ngirwang a numtoox itam a ngeɗanango yeng jam fo ɓasil ne. Dako numtu itam ngeɗana fop koor jam, xeɗan roog o ya in seen a jaɓ mboolem kuy ngeɗna kam fe, to itam a fokata in no wena maad kan mbaan fa jam. Nu anda koy comme neta saxtami fo ten a refa Mbay Kalom Diouf o yal Kalom o i njom fo ngoɗa xaƴi kan te xiroox o fog sereer, i soogo ndokiid no kirin ne boya 0h a fad ka felanga roogo yal. Kalom Mbay, yal Kalom Diouf, nu yaare jam. Aliou, nu yaare jam, maxey xirwang, maxey jaɓang itam. Joka njal. Leyange mbaar na fi'o mbaar oxe na jam. Alhamdoulilah, gidma roog. Aca maaga met ka itam simin waxtu fe ke wena nan gilwa yit meke na Zik FM Dakar 89.7, o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof, simna inof na no mbine, simna inof na tafil fe, we andoona yee itam a ɗatan saqu a ndeta mbad fa jam, wena ngariida itam a mbadiid fa jam, we andoona yee den jirane da ndof no pin ke mbala hôpital ke, yasam o yaal oxe fi da mbod fa jam, we andoona yee itam natu den dam den bo da ndef no ɓay no maad to fe coobare den, yasam da ndaku no ɓasil ne, we andoona yee itam den adu roog o yaal oxe jegala den a wasa den pakaad den, we ndetna gil a saax a ndanik ma toole den a dakwiid na saate fe to ku da ngotit kama te ref ka kana malka den. Aliou, xaye in way tening le 18 mars i ndefu 2024 meke no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM Dakar 89.7, immeuble Abdou Fatah Mbacké, studio El Hadj Mansour Mbaye. Aliou, i simna fop, sim maaga itam i ka simin kilifa ke andoona yee den of meke des média, ñaana den itam projet ke ndefna mbamir roog a sot ana den, simna itam we andoona yee den i mbogtu calel ke, o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof, o kiino kiin tam i ñaanang yasam o yaal oxe damtong no calel ke. Aliou, i simna fop, lay itam kam émission ne oxu andoona yee buga rok kam fe a jega numéro ka refna teen na 88 o fi'ka numéro serveur vocal 628 89 90 o bës 1, mbala o composer 88 628 28 28 o bës 1 o daaw in meke en direct meke na Zik FM Dakar 89.7. Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom a ngirwa fop mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof. Aliou, i ngaƴe o leŋ, i simna fop. Joka njal. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM. Yeah. Njoko njal a paax Mbaye Kalom Diouf o yaal Kalom. Ko numtu leya ye njoko njal a paax itam o fog sereer neta laytuna koy nu mbaga mbadiid no 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bës 1 fadiid na Zik FM Dakar, 88 628 28 28, 88 628 28 28, ndi ko bës 1 fadiid na Zik FM Dakar 89.7. Ngir wa a paax itam wena mbasta in yiifo mbaxtu ngeke na YouTube fe no mbin maak. Njoko njal a paax, jam fo nuun. 23 wala boog 22h34 minutes, ndet nan giloox kek ndako numtu wiid. Ñoonu koor. Zik FM. U ñoonu koor xirera. Dakar. Yin fa ngor na dax ka yaka faroxonena nak na bona sema boof suna rimanga ngoox arim a baterum na mbo mbapo ndoko domo nu kora dala nda neno u kora to doka ndoko kefange xoolo nan kino wurso ka xooɗa waxange daaw kino uxa mata goda sal ndap dawanum ten medanu daxes ñaat le fafa ka fiqam to we mo sukuru soom basin ne lool we loxa yaya ge u kontum adna roxondam gàllankoor ke may jafe-jafe ke njuumoox mu damoona te yaqoox nu ku refoona gàllankoor ke sutoox te fedar bom merin xesanga cungan yaam weeramu dek u ñoowes musee fel nda wiine yaakaaronga una widandooxa pam denu girda den kan laqwa lool bo kam sa but ten na ñufa ngañ ne weer mo sut o pañes ge ke o gontes kama ɗum ta sutkinum tapin a gaañu pexes nakat genum kam coono saɗimu ñoxnoox ɓasil ne soxla fen jegum kam jira saɗkimu wondoox tapali ɓiɗe goj ke fesoona rek u refa genim sen koor refum memala xamam refa. Zik FM. Adna a ñox o ñoŋoox ngenaak nu reena a waaga ñoox a ɗomange fañaam jamani no fiyokor xooxum jeganeem nda jegiim geƴokiim nu leŋ xoɗomeem nda fañaam faɓit yerkiimu foron yorkiim xoox fuux le feet adna mbir kaamilo o xiñi poxangan rek te ɓisong ardo ka may nqot fa coxod um juumanga te fadaam juumoox saɗakinoox inoox nda ku te xeetaxama dalkatiraam ra nu pul ne dakele cafaɗak ku waronga u xontoxanga matkatino adna ka gena raam rek a lalama xooxum nda fa xes mbereer nogoy to jegiim xooxom nda saaso o ñim kiij ke an wena ɓisa den o feeta faxanga an baal fo we mbarnange a den. Zik FM Dakar. Ñaaƴu nang yaqe fad me jofa kam janga adna xam-xam fadwa kam maxa dar ndoxa cunna ka kam ɓunna soxla a cuura ka yaay dox kiro jega o kudu xaƴi mbara wen yer kiro gudu co no mbat we foolu ɓeema ñoƴ kon dal coono mbaat taxu yif sa dal yaay jallanga ɓiya xa njiriñoox yaaga falle nu pañ jare a ñox yaay fa njallu jare ñima tirel xa ɓiya xa maakanga wena ñima e cal xana faax bilahi sukur neeri mangani natuke na ngara billahi kan contana moƴo saɗ ande roog we ciram xana gar ɗitaluli xeɗa natuke soɓta xa ɓuwot fo xeeñ la waag na muñ u ndeɓa maaka o fesa jolla sama ndaɗatiran wena nana leyo yoqweye i ndaɗatiran. Zik FM. Zik FM. Coono fa no ɓiyo ngoor Genim sen o koor refum ten da leya meen Refa. Saltiki Diofior. A leyan kama kimala. Mbiyo ngoro nga danaka coono fa te ñoowa ku ta rokna rek gàllankoor ka may kam fa. Adna a ñox o ñoongo mbeto mbet ta ñoxorel nu reena a waag ira waago genoox ɓasilum mange fañaam. Ja itam gàllankoor ka may jeganeem bota retat ñaalo ñaal sax Gejo. ga sooma ƴoklooxa xoɗomeem nda fañaam faɓit yer nda it yaqane axa ñoowa fo ngorum fo o ngimum Fet. yama dame roog na lasta kamilo o xiñi po wala kulwal o kiino kiin xano daaw muudof ka may ngot fa coxod njumanga te fadaam ju ñoowala no adna niɓaan ino nda kute xeeta xama dal na wiin yoqwa niɓaan tina ne dakele cafada nda yaqane axa fo o ngimum xontoxanga matkatino ɗeetanga lek lek coono fa ɓasil na ñoowa alalama xooxum a laqooxanga kaalola bo kam a ɓut to jegim xo nda itam buge saaso o ñim fex wa nga xa kontum sa den o feeta faxanga o an baal fo we mbarnange a den to itam mbeto mbet axe gen na xeɗa roga bettin xiiwal fa ta waag ka genorit ɓasil na a fiyangan fañ wa njeg ke ka da njalna kaga ref jom no ɓiyo ngoor ñaaƴi nang yaqe fad me jofa kam janga adna xam-xam fadwa muud nange tayel yaam ku fadna rek a yooɓ ma roog kam bunna soxla a cuuraka yaay doxkiro jega o kudu ka ta ga'a o tirim mo tew a ñoowa kudu co no no coono ka ta war o waago ɗaxin ten o ɓiyo ngoor onga to waagiran yaam o ɓayum daawe a ciiñ sadal yaay mbeto mbet ta samnora xa kontum jiriñoox yaag ka jege pexey fañ leek itam roog bindun yaay fa njallu jare ñi matériel nda koy e gima ye ga wena a soɓanga ya uma jalan no mbin fapuma miñ xana jiriñoox ni natuke na ngara billaay kan contana moƴo saɗ ande roog we ciram kaga refo ngim xeɗa natuke soɓ taxam o wod fo xeeñ lawa ɗom ɗom fata gimin to a muñ ngenak nu reena a awa ande a jega ka roga fiisna no dag dum to ala kul al xana daaw ten kor xooxum jeganeem nda jegiim geƴokiim nu leŋ xoɗomeem nda fañaam faɓit yerkiimu foron yorkiim xoox fuux le feet adna ten tax ta ñoowta ngorum yaam coono fa ɗoma lool ardo ka may a yaqane axa fo o ngimum fo jomum manga te fadaam juumo yam buge jikoox ngorum nda kute xeet feet roga bettin xiiwal warka te ƴukita ɗeet wiin we fadak ku yaga soɓata jikoox ngorum faak tino yaam o ñakola roga doon una alalama xooxum nda paxes mbeereer nogoy to jegiim ta waro refo as nda saaso o ñim a ret no ɓiyo ngorongu ta waag na ref den o feeta faxanga no itam xa ɓiy xa tewaxa xa ɓiy a tewe we meen itam koor ɓisane den dara roga andan Zik FM. ñaaƴi nang yaqe fad me jofa kam janga adna xam-xam fadwa kam maxa dar ndoxa cunna ka kam bunna soxla a cuura ka yaay doxkiro jega o kudu xaƴi mbara wen yerkiro gudu co no mat we foolu ɓe ma ñoƴ kon dal coono mbaat taxu yif sa dal yaay jallanga ɓiya xa njiriñoox yaga falleenu panjare a ñox yaay fa njallu jare ñi matériel xa ɓiya xa maakanga wena ñima e cal xana faax bilahi sukur neri mangani natuke na ngara billahi kan contana moƴo saɗ ande roog we ciram xana gar ɗitaluli xeɗa natuke soɓ taxam o wod fo xeeñ la waag na muñ o ndeɓa maaka o fesa jolla sama ndaɗatiran wena nana leye yoqweye i ndaɗatiran Zik FM. Mbay kalom coono fa no ɓiyo ngoro xaag adna a ñox o ñoŋoox ngenak nu reena a waaga ñoox a ɗomange fañaam jamani ndof yokor xooxum jeganeem nda jegiim Zik FM. geƴokiim nu leŋ xoɗomeem nda fañaam faɓit yerkiimu foron yorkiim xoox fuux le feet na mbir kamilo o xiñi poxangan rek te ɓisong ardo ka may ngot fa coxod njumanga te fadaam juumoox saɗakinoox inoox nda kute xeeta xama dalkatiram ra nu pul ne dakele cafaɗak ku waronga o xontoxanga matkatino adna ka gena ram rek alalama xooxum nda pax Mbay kalom nogoy to jegim xooxom nda saaso o ñim kiij ke an wena ɓisa den o feeta faxanga baal ko falay fa xaag ɓiyo ngoro ngor jega ta alas fogum nana xa ɗelma xa Ta jeg solo o ɓiyo ngoor moom nene ga'a ga moom. O ɓiyo ngorongo ga'oona ga moom moƴo goorgoorlu rek parce que vraiment message fee a jega solo na xa ɓiy xa kooraxe fopo xaƴe o leŋ waaw. O koor moom neno ga'a ga moom nana no keete leyonga jega o kudu. Oxe jeg na ɓaŋ ne doxa. Coono mbaat taxu yif sa dal yaay jallanga ɓiya xa njiriñoox yaaga fal leenu pañ jare a ñox yaay fa njallu jare ñima. Ale te ref faley fa njegu solo ale yaay fa jalanga ɓiyonga jaloox faley no pañ o pañ ka taxa o kiina goorgoorlu o kiin mu refoona na adna to jegiro we contaronga goorgoorlu ke no ku waagona ref o kiin o reta nga o mbiñ naang ñaana yasam kum fiya rek xam jeg toile tiga xama teen a ngid parce que ka tax o kiina goorgoorlu no ke ta jala no ku waagona ref taxu goorgoorlu teen ndaa o jega nga ñaan ke refna ñaan waajur ba jeg ka o diida ba jeg ka o saɗara ko nana toujours te leynge ñaan waajur moom fe ke koɓ te refe jeg fa ando naye message fa njegu solo yo i ñaan waajur moom fe ke koɓ muk ka refa o ɓeem ten taxu yitam o kiin ku ta waag na waago fi'a xaye o jega nga ñaan waajur rek toujours ma neero jega ka xalata bo jeg ka diida itam i ku waagona waago fi'a xaye waajur fa ngid mangang moom premier priorité no kiin ten ref fexey rek waajur fa ngid mong i bo de ñoowa yo bo de rooga fina de adu yo fop ten fodu teen i bo de mu waagona waago ref daal fa den daal naang fi'a rek ke refna devoir of fa den i bo de kam den a ɓutana wo wo itam ku waagona fi'a ten refu xaye no ku waagona ref roog xana damtang taaga. Kam janga adna xam-xam fadwa kam maxa dar ndoxa cunnaka kam bunna soxla a cuuraka yaay dox kiro jega o kudu xaƴi mbara wen yer kiro budu coono mat we foolu ɓe ma ñoƴ kon dal coono mbaat taxu yif sa dal yaay jallanga ɓiya xa njiriñoox yaaga fal leenu pañ jare a ñox yaay fa njallu jare ñima terel xa ɓiya xa maakanga wena ñima e cal xana faax bilahi sukur neeri mangani natuke na ngara bilay kan contana moƴo saɗ ande roog we ciram xana gar ɗitaluli xeɗa natuke soɓta xa ɓuwot fo xeeñ la waag na muñ o ndeɓa maaka o fesa jolla sama ndaɗa tiran wena nana leye yoq weye i ndaɗa tiran. Saltiki Diofior coono no ɓiyo ngoor Zik FM 89.7 i ndet nan kilo xeek ndako numtu wiid. Zik FM. Vieux Diouf o fog Puxam. Merci beaucoup. Bo ndiik no 88 628 89 90 88 628 89 90 plus 1 Fadid na Zik FM Dakar. Chérif Bekay Diallo naka koor gi. Dunia felanga yo panter bay. Vieux Diouf okano ñëw dunia alaye adna fel fañtike i ngaad xeɗan ta niid ay waay mbay kalom Mama Jali kabisona panjer bay ngadwaw ten tax fat i mbasa ten yiif a paax a paax. Oh Jali kabisona wayam panjer bay ngado ay way dunia felanga panjer ngadway Jani wanantam a orer waw kam dunia. Teew ñëw dunia fel fañtike i ngaad Chérif ding ma bàyyi ma liggéey de. Asobanga tamay boy panjer bay xano xaad dunia adna xen i maro mbasa ten yiif a paax a paax. Ande o ñëw adna jege solo ne meran ma layta yaag itam a saɗakinax sooma lamtu leeg itam i ande ngeso wala kiran ñaal mbito yeng xeɗan ta niid ku i mbaag na ndef ten itam fat i adna a roogo yaal. Bay Kalom. Dunya fe. Xaritu Chérif fogum nana ke Vieux Diouf a layna no ke refna no ñoow dunya ka fel fañti ke i ngaad Alika bisono. Ta waro waago tax i ɓekta yiif mayu. Wa ta mosandel parce que oxu ga'oona meen rek ka gane yit. Walay ndeysaan. Ten refu ye itam o kiin gu waagoona soorale a rek nangi soorale a journée naaga. A yiixanga xana retel yasam koy te yiixa. Amiin ya rabbi. Mais bes feene moom duniya moom oxu refna o doomi adama rek waaga soorale an. Ten refu ye toujours itam no ku waagoona yo'nuwa rek fata mos. A mosandel a jega teen solo. Parce que a betandax we ñaka mais yasam te ref itam a betandax ala a betandax a mosu. Amiin amiin amiin. Yaam koy ku ga'oona na adna rek xana wetan wel. Walay ndigilo. Xana wetan wel mais doomi adama no ku waagoona fi'a fata wetan wange feet rek te ref a betandax ala mosna. Ten refu ye a kimale Vieux Diouf duniya wara soorale el. Te ref ka ando naye itam a jega solo. Parce que koy ka i ngane id rek. Kiino kiin itam waxtu of ten jego. We ndetna mbi'e roog ke taxna de ndet. We yoqna meen mbi'e roog itam ke taxna de yoq meen. Ndaa o kiino kiin waxtu of ten jego. To bes fe waage passer el. Ten refu ye no ku ta waag na ref rek fata mosa. A mosale a jega ten solo. Aliou o roog rek waage yaq o kiin mais refe doomi adama. O kiin koy a jega yeen wala ndaa comme o kimale eet na suur ndiiki o xamale te leyonga ndiiki um leynge waajur o jega nga ñaan den rek ba saɗar tiki. I ten ref itam Vieux Diouf a gara tegatin teen te ref message fa ando message fa njegu solo yo. Te ref ndigil. May boy pantel bay xano xaad. 88 628 89 90 o pog nu yaare jam. Allo. Allo oui. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. Foo Zik FM la. Zik FM waaw. Waaw dañ doon woote def ñu ci xéewal yi de. Allo. Allo waaw. Waaw dégguma. Mais dañ doon oote pour ñu may ñu ci xéewal yi. Ah d'accord. Fale la télé bi est-ce que du ci télé bi ngay woote. Da ngay def 2. Da ngay def 2 boo defee 628 28 28 ba pare wala 89 90 da ngay bës 2 nga dem ci télé bi. Da ngay bës 2. Ok jërëjëf merci. Serigne Bekk. Ayca moo ngi noonu. Waa jërëjëf Aliou waxal Serigne Bekkaay boobu mu jógee voilà Serigne Bekkaay auditeurs yi ñu ngi dugg fii de di laaj xiiwal. Fat lengo fata composé rek xu bug na fi rek da ngay composé o fi ka itam 88 628 89 90 o bosanga 2 ten o daaw ka télé la a refa nga itam 1 ten boso o daawa in. Ayca mbay xoti xeene Zik FM Dakar 89.7 allo. Oui. Yam soom. Maa jam waaw alhamdulillah. Waaw naka liggéey bi. Waay sant bu baax. Xéwal yi waaw bësal 2 nga dem ci da ngay bës 2. 2 d'accord. Waaw ok. Dunya felanga pantel ingaad waaw. 89 90 allo. Allo. Allo oui. Ça va bien. Ça va alhamdulilah. Ah grand place laay seetaan. Grand place yaa ngi kon ci télé ba yaa ngi ci rajo bi actuellement nii. Ah maa ngi ci rajo bi. Waaw da ngay def 88 628 89 90 après nga bës 2 nga dem ci télé bi. Ok waaw. Ah jaajëf. Dunya felanga yo pantel ingaad. Dunya felanga pantel ingaad waaw. Jalika bisono pantel bay ingaado. Bay wayla subanga may ba pantero xano xaad. Ay way dunya felanga pantel ingaad waay. 88 628 89 90, 88 628 89 90. Ngaad wa. S1 fadid na Zik FM Dakar 89.7. Joka njal a paax, Fatou Ndiaye. Dunya felanga pañter i ngaad ba. Dali ka bisono woy pañter ba i ngaad waaw. Dali ka bisono. Zik FM Dakar, allo. Waaw. Dunya felanga pañter i ngaad waaw. Dunya felanga pañter i ngaad waaw. Dunya felanga pañter i ngaad. Dunya felanga yo pañter i ngaad waaw. Dunya felanga pañter i ngaad. Dunya felanga pañter i ngaad waaw. Dunya felanga yo pañter i ngaad. Dunya felanga pañter i ngaad waay. Dunya felanga pañter i ngaad waaw. Dunya felanga yo pañter i ngaad. Dunya felanga pañter i ngaad waaw. Dunya felanga yo pañter i ngaad waaw. Dunya felanga yo pañter i ngaad. Dunya felanga pañter i ngaad waaw. Dunya felanga pañter i ngaad waaw. Dunya felanga yo pañter i ngaad. Dunya felanga yo pañter i ngaad. Dunya felanga yo pañter i ngaad. Dunya felanga. Dunya felanga yo fañte i ngaad me yasam tanit Vieux Diouf yal puxam ten layun i yoon nan gilox kek ndako numtu wiid. Crazy Record. Oh my God, on the beat, borom seen beat. Zik FM Dakar. Oh my God, on the beat. Oxen boog ma lay daa chéri boy. Oxen boog ma lay daa chéri boy. Bay cuub ne xotuma Abidjan ye. Kendu mo yàlla. Zik FM Dakar o pog nu yaare jam. Habenge lola chéri boy. Habenge lola chéri boy. Bay cuub ne xotuma Abidjan ye. 88 628 89 90 o pog nu yaare jam. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Ça va, vous allez bien? Ça va, alhamdoulilah. Je suis avec Sen TV. Non, vous êtes à Zik FM. Zik FM. Oui. Ah, Sen TV. Vous voulez participer à la télé? Désolé. Si tu veux participer à la télé, tu peux faire le 88 628 89 90. 88 628 89 90 plus 2 pour participer en direct à la Sen TV. Ñëwal ma wax la kan moo ma yëngal bilaay yow yaa ma yëngal ñëwal ma wax la kan moo ma yëngal yow wallaay yow yaa ma yëngal chéri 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 sama mbi pa foore chéri chéri yow yaay sama 23h03. 88 628 89 90, 88 628 89 90. Bos 1 Fadid na Zik FM. Mbok nu yaare jam. Jam soom yàlla mbine. Alhamdulillah. Ah? Was nu waa paax a paax. Bengilola chérie. Anda koy mbaxtu ngeke itam we Sen TV ga ndefa mbiya émission xewal te itam mbiye numéro téléphone ke maaga ten tax ngor ke participer meke no radio le yam ga ngamrandin. Oh my God, the beat. Oxin boog ma lay taa chérie boy. Umaga Ma lay taa chérie boy. Agima chéri boy nan giloxin ndako num tuwid. Abidjan ye kendu mo yàlla chérie boy. Zik FM Dakar. Bengilola chérie boy. Bengilola chérie boy. Ay cuub ne xottuma Abidjan ye kendu mo yàlla chérie boy. Andim nga biro borok no xeeñ lem. Wallaay mi de buga xonko jaaxanim. Iyo xeeñ lem mi daawano. Yanga yang mi no maye. Yanga yang mi no maye wali. Yanga yang mi no maye. Mi no maye wali. Yanga yang mi no maye. Il mo fanga gayro. Jekkim ne buguma. Bodige yaga to inale danti. Ne munya ko tale. Muda tigne ka fele. Heya la ko ne ne fa. Oxen bok malaita chéri boy. Oxen bok malaita chéri boy. Ay chup ne khotuma Abidjan ye. Kendu mo yàlla chéri boy. 88 628 89 90 o pog nu yaare jam. Yaare jam. Jam soom yàlla mbine. Aline. I koroxe Sarr. I siyaare ade to magal. Joka njal a paax waay Sarr. Badji Mbaye. Ah Ablaye Sarr. Mais xiwal wen télé le xe yaqa émission fe. Wa xiwal fe. Ah mais xiwal fe. Ah i ga ana de. Xiwal fe. Waay ah xiwal fa moom a waye naan xiwal fa rek. Wallaay ndeysaan. Ay siyaare a nuun a paax waay. Kor Abi fa Abi. I kor Abi fa Abi. Waaw yaare jam waay. I siyaare a de Mbaye. Waay dak nang siyaare fe mayu waay Sarr. Nam mene koy. Wa neke rek nam koor ne koy. Ga'ano yena tookum rek. Non naga ana fa. I a oxu layonga ye a fela yo ka leya rek de moom fele de. Non naga yo na aca rek. Ñaamiro yeriram moom refe no wodatar moom taxe kiina leya de. A fiya de nda koy naga. Yaasam i mbi'an xa kiid xa mayu rek. Amiin waay amiin amiin. Ew na o wod fo xiiwal fo mayu. Amiin takores koy. Oxey coowa meke yaal njom ne. Yaal njom ne. I yaal njom ne simnang. A leyene xa i ñootnuwaful koy. I ay njanga feet moom. Waaw kay i njaga feetamul de. I siyaare a paax waay. Jërëjëf Sarr. Aca njoko njal a caɓut ya fel. Joka njal a paax Sarr. Joka njal merci o yeng jam. Merci Ablaye Sarr. Zik FM. Njal a paax Abdoulaye Sarr yalo ndaƴiri joka njal a paax itam o fogol na xaƴta in yiif bo ndiiki na Zik FM 89.7 88 628 89 90 88 628 89 90 o bos un fadid na Zik FM Dakar mbit 88 628 28 28 88 628 28 28 bo ndiik o fadid na Zik FM Dakar. Mbay Kalom wenam Ablaye Sarr yalo ndaƴiri. Ablaye Sarr i. Ablaye Sarr vraiment ten itam jambaro. Walay ndeysaan. Ablaye Sarr yalo ndaƴiri. Simna rek waxtu fe we andoona yee den na nangilwa in fop. Ndaa o leya koy xiiwal fe ngoor ke ndokiida kam fe. Walay ndeysaan. Ndaa naaga yo. Numéro ke o juumanga numéro leng rek o gar radio le. Mbala o juumanga a chiffre leng rek o suur télé la. Ten refu ye o fi'anga 88 628 89 90 o bosanga 1 radio le o gar ka. Mais o bosanga 2 rek ten rot ka mana no télé la. I ten refu ye rek wala soxla chiffre ke. I o composer anga numéro ɗik kene rek 88 628 28. Mbay xoti pogo xene. A 628 28 nga bos 1. Zik FM Dakar allo. Nu yaare jam. Jam soom. Ay. Wasnuwa paax a paax kaga ka fi we Fatou Ndiaye jajaqo. Aca yaare jam i ngirwanga paax waay. Joka njal. Yoon. Ka fo ya Mbat Sarr Djilass ta lay no a tolax fo ngendir na fo ka ta ɓisiida no ñaal ne xane kana xewata kam rew wa mbit kam pin ka yaam ngendir a may lool o jaak la te itam no kena xewa refe ka wiin we mosnuwa. Nan gilooxin ndako numtuwiid sogong lay koy mbay no politique ne. Zik FM. Zik FM Dakar nu yaare jam. Yal mbin. Jam soom waaw. Nabiyo. Maxey gidma roog a paax. A noosa de. I alhamdulillah. A bëgga xewala cere mbuuma de. I mbuuma fe. Mais a bëgga cere mbuuma de noosa de. Waay mais kilifa gi yow dañu laa namm sax. Maa leen raw bilaay maa ngi leen di teewlu saa su ne rek. Ndeysaan naka yi tey. Sant yàlla alhamdulilah déwén di baal la ñu àq. Baal nañu leen ngeen baal ñu. Mi a bëggee cere mbuuma de. Saaj fo mbuum. Ah saaj ca mbuum yee. Mais kontaan naa si yéen de. Wallaay fii la ëppee waay kilifa gi. Bilaay auditeurs yi xam nga rek ñi dañuy jëm si télé ba ñuy jëm si rajo bi. Dañuy juwaale comme serveur bi benn la. Dëgg la dëgg la. Dañuy juwaale moo tax. Dëgg la waay. Mais kontaan naa si yéen bu baax. Ana Mbaye. Mu ngi lay dégg bu baax. Maa ngi koy kontaane Mbaye Kolom. Waaw Ibou Mafe. Yaare jam. Yaare jam ngir wax jam soom de. Jam soom alhamdulillah. A bëggee Serigne Centenaire Faye. Aha. A bëggee ami Giro. A crédit a fini de. Crédit a faaxa de. Jërëjëf. Crédit faaxa crédit a faaxa. Jërëjëf. Kontaan naa jërëjëf. Jërëjëf merci beaucoup. Jërëjëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Jërëjëfati bu ma fe taximan ci aéroport international Blaise Diagne. Jërëjëfati waay kilifa gi na la borom bi defal jàmm yaak njaboot bi ñu ñuy bàyyee xel yépp waay na leen borom bi sàmm itam ci kaw tali bi may leen xéewal itam lu ngeen def seeni poche ba yóbbaale seeni njaboot. Jaajëf. Zik FM Dakar o pog nu yaare jam. Allo. Allo oui. Ça va bien? Ça va alhamdulilah. Waaw man dama doon seetaan tey di bëggoon jokkoo ak waa Sen TV direct. Waaw boo defee 88 628 89 90. Waaw après da ngay bës 1 nga dem da ngay bës 2 nga dem ci télé bi fii rajo bi la 1 mooy ñëw ci rajo bi. Ay d'accord merci. Waaw bësal 2 après nga dem ci télé bi incha allah jërëjëf jërëjëf. Nene yo waage ñak kamane fi léegi itam numéro ke ga mbog xaƴa chiffre ke rek o ngamratu den no fin na te ref 1 fo 2 jege solo a ndokida rek i ngota den. Zik FM. FM. 628 89 90 nu yaare jam. Alo. Alo oui. Wawan nam nu mbi'u? In way meen rek. Wene jam. Jam soom alhamdulillah. Soom kene Assane Faye o gen Dangala. Assane Faye a gen mam? Dangala Dangala. Dangala. I commune Patar. Ah d'accord Faye Biram. Région Fatick. Leya ndigil waay Faye. Maxey meke Sébi xotaan xooyta. Ah Sébi Kotaan leya ndigil kay. Wa rafetlu wa émission ne. Joka njal a paax waay Faye. Thème ne nu teg na yo a jega solo trop. Naga yo waay Faye Biram. Maxey rafetlu wa émission ne. Joka njal a paax waay Faye. Jërëjëf waay o koy ma. Joka njal a paax Faye Biram i mbogin. Joka njal a paax koroxe Assane Faye maaga no saate fa Ndangala. Dangala. Dangala layu Dangala. Dangala. I Dangala waaw. D'accord no Patar o fogu. Na Patar fogu waaw Dangala. D'accord. Dangala ino nguɗin. D'accord. Mamadou Diouf ana jega xoy in semaine kana Patar o nguɗ. Secteur leng ne yo quoi. Ah d'accord Dangala Patar o nguɗ. I Mamadou Diouf mais a roka me fede faak. I Patar o nguɗ a genu quoi. Mais Dangala fo Patar o nguɗ. I leng kut ke yo leng kut ke yo waaw. D'accord joka njal a paax. Zik FM Dakar o pog nu yaare jam. Diouf. Jam rek kay moos. Joka njal a paax madame Camara. Sereer fop. Wasnuwa xaq leya nuun de nate yaam yaaga koor ne bo ndiik émission ne a jega soga rok. Walay ndeysaan. Ndewenate a fop. Wasnuwa fop xaq wasanamo fop it. Joka njal Faye Diouf. Camines Mbaye. Waaw. Ay jaɓanga paax waay Diouf. Xirwa auditeur ke auditrice. Madame Camara. Roga ci'a in paal o ngoolo nge na jam. Amiin yaa rabbi. Amiin amiin. Fod. Ku wiin yaakaar na ten rek ke taxna in yaasam roog a motale in. Amiin amiin amiin. A qeɗ soom i njegu. Oxey na xa ɓay in a roog. Te fi'ana in ka moƴna in it. Nanu mbi'u koy. In meen rek. Kete a kimale moom machallah. A ngenir wa. Nga ngenir ne. Mais a kimale ngenir we. Bay Aliou Aliou jala de. Kimale ngenir ne. Ka ngenir yaaga koy fo ndiiki ka nane. Walay refatee leŋ. Refatee leŋ de refatee leŋ de. Walay ndeysaan. Yaam waaguma coot. Yees ka gen roog rek a ref aawo. Ndeysaan. A jeg a waaɗanel ñaare. Ba es a jekena bo taawum te ne'tino a xooxum. Machallah. Ndaa yaag kaaga jegatee ndiiki. Mukk no adna. Yaag koy in mosan rek. Walay ndeysaan. Kem leya rek a ɓetanax nogoy ke mukk yaam in kaaga ka maaga in. Walay ndeysaan. To i ndimel maad. Wallahi wetan wele ten it to ñoowin fa fog faap in. Wallahi wallahi. Bata ref leŋ. Ka fadwa in. Bo kusina faɗa xayra rok ten yaam oxe watnoonga. Xa ɓeem xana fadwang to in mbogu faap fo leŋ. Ndeysaan ga'aano. Ga'aano. Yaag koy ande ka yaaga fo ndiiki. Refee leŋ. Refee leŋ. Mukk no adna. Xa ɓiya xe yit a ndef fop leŋ. Yoɗ ke lay ke mbito ke ka fog faap fo yegeer na. Machallah. Ndaa gene we ndiiki koy. A mu refna ko laqa o ɓeer. Na goor waa yit. Yaam o garanga jalik gar. Waro o leŋ oxe. Machine ke a toonu bo cooɗ na xaaga. A feetanga o ɓaat a fi' naaga. Oxe ata ngaajir. O koor oxe jalkanga ba gar. A refa ngoros mbiskit o leŋ o. Fata di'in maax ola lal fop keke na atiidum. Kaaga fi'angaan rek fop a yoon. Ndaa o garanga rek fudu rek naan farax no tola ke atoona o leŋ ga'kee ret ñoowin fo o xaana. We andoona fa xaaga yo na dam waaye. Anda ye ke fi'oona fo o xene o xaaga yit retanga maana kaaga layka yee ka fi'aam. Partialité ka waro jeg. Ndigilo. O retanga bo ku jegoona refanga o derum serigne a ato sax doonen maakole den fop ta mbogin. Yaam kene na ata ngene ɗomu yaam o xe ñoowdanga a wo of fi'in kene. A feedanga ke ñoowna fo ten it yiifum a refanga maaxola yit xana lay ke te ñoowna fo mi faak kene ñoowa fo o xaana. O xaana naana o xaana naana yaaga anda ye jofoor waagate jeg no. Ke kam lay fop no goor we. No goor we yo de walay ndigil. Goor we mbodananga rek. Yaam we xotoona yilifa den. Mbaage xupong doole. Ta ref ndigil. O doole den na ɗatale rek. Xa ɓiy axe yit we maak na o reef na den. Xa teɓ axe reef maak we. Fogaam ee xana mos. Ta ref ndigil. Kaam lay a xaaja mayu koy no goor we yo da mbaasanaam rek. A ndigil leyo xoolu leyo. Kaana de ten jegu ndiiki. Waaw. Fañ o fokat oxu refna o lay gen kiim fo o xaana gen kiim fo o xaana. Gen kiim fo o xaana. Yaag koy yaam o genange fo o xaana. Walahi. Mboɓ ne mbaag ke ñoow communion kene. I ku jegoona daal a refanga mbind leŋ jegino yit waaɗ appartement leŋ den fop ta mbaago da mbokatoor ma ta ref ndigil. Da mbokatoor ma. Kaaga yo xana mosano feet. Ta ref ndigil. Yaam o ñoowole ka miñee. To nen ɓaatona leyit rek a betandax soom nogoy ke rume. Walay rooga anda. Ku ñoowona fo o kiin xaye xa kiid o retanga xana ande kene kaana fi'oogu. Yaag koy fop a mos rek. Ta ref ndigil. I andaam ee we soxla ɓaak ole koy. Joka njal Diouf a leera. Mbaa nu nju'wa? A i nju'o mi de ju'afuliim. Bay? A ju'afuliim de a coox. A coox koor moom ka yeg. I wax deg. Andaam ee émission nana fag wiin we soog a nju'u. Walay inchallah coox ke roogulem. Jërëjëf. Ɓaat o maadin rek. Amiin inchallah. Amiin joka njal a paax. Inchallah joka njal a paax Diouf joka njal. Merci beaucoup jërëjëf Tening Diouf. Joka njal a paax madame Camara Tening Diouf maaga no xel na Kër Massar joka njal a paax tew paax nete laytuna koy daanaka o ɗeetangaan te ref ndigil na god na ɓil la ne sereer a laytan ndir yaa fo faak fo feede faak ka i nga'oogu ta ka andoona yee mayu ka war o waago laalel yaam itam gen waaga mbokatooru ndef leŋ a nananoor kam den xaƴan kero o pañ mbit saytaane bota xaaja den goor wa itam a nde'u responsable comme ne toubab a laytan a mota place den baño mbara meka mbar maana mbit da lay meka lay maan yaam itam i sañanga layin no we i sañuna lay gen mayu waay xane njofoore kam den goor waayo yaam o buganga ret meke te fel o lay ke o layka tourner ret maana itam te fel o dako lay ma wo fa ref no o koor waro fokat wo etu ba mbatra o kiino kiin ten o naanga ɗeeta ande rew weeke geekoona xane yasam ta niid lool ndaa o fes'anga den a ciiñ xana mbaasonga ɗeet ko lakas yaam itam mbaage ñoowa sans da ndolu o ɗeetanga ndeer o fo roog rek xana jeg mayu ka o soorale a bo ande itam a tolaxa fel itam a jega kaana muuja ta ref ma roog to itam ku fi'oona mbito duufin kam den xano layorin fo roog maada maad keerna den fo a qoox den. Kon itam il faut in goor waay saɗakinoox moƴ ta we andoona yee mbugee nday no o leŋ an ke i leya and itam ne i laytan njaɓo mbondran itam to roog soom a tax yamit ka jeg ka andoona yee a lasala no koor oxaayo ten refu ret bo laye ko waaɗ a ɗik to ta worong itam ee waagiro fodran wala o xaaja itam ɓasil na a miñanga moƴatiran xana jeg kam den koy kene ka ref ka miñ ma gim to kam gen ka giman te refu ya ɓiya xe roog a lasonga xane rew wa ndimna den a mbogange fexey fokata den a fi'anga no feet ngeefir jeg ke kam den da mbaago mbog fa yar fa leŋ ndaa o xaƴanga weeke mene wana maana maaka jeganga o feet rek xana ngeefra yaam o kiino kiin ko dam kaye wo moƴu o kendof alors que den de mbogu faap donte koy mboge a yaay to yit mbog faap a ref ka andoona yee ka fel a rax suum no we ngimuna to a mbugin to a ñoowan yaag itam fok i mbaas no ken yiif a paax itam o kooro koor ke refna a lasof o jegin to jangin itam an me waranoona doon bota mot sik ndaa waaɗ rew ɗik eeto xaaja den xeeke o deɓ meeke o xaana o deɓ maana yaam xar de mbaage njofoor kam den yaam mbaage nanoor to o ref o leŋ oxe kut andoona yee wo da ndeeru kaaga itam responsabilité no wo o wa fa o kooro xa. Warimo waago d'accord wala um gim o koor a geenu o tew a layngee o kendoxe mi xeeke xalaatiim o gen fo ten we kon waaɗan kong ma genoona xa'a. I layiran koy pour njaxas yiif no leŋ ndaa o retanga bo geek rew ɗik kam mbindof o kiino kiin a war o jil ma o geekan kan ma ta gen ka yaam bugee gen fo o kendum. Foogaame kaaga itam no dag dofo ta ga'un wo fa kooroxa xëyna koy roog a waagnorangang o ten fi'in no coobare xooxof kaaga fañaan yaam o kiino kiin itam fo ka refna ka ta bugna fo na ta sañtina ndaa ba refe rew we njofooreeru kaaga tax o xaaja den d'accord iim ma kaaga koy o ngim xooxes o ba o leŋ itam o tew a fuuxanaam layinum pour tous ndaa yit ke gimma jegaam droit layin yaam o kiino kiin itam fo ke gimoona. Wo fa koor wo roog a lasu o waro waaɗ bo naxuk no ka ta simtina o fadna den o waagangaan to saɗin itam rokita ndaa itam roktita ne roog a simtonga ten faño farta fo o leŋ faño adno leŋ falak no leŋ fodani den den fop oxu waagna ñoowta xayran oxu waagiruna itam a jega lakas ka roog a fi'na. Ndaa o rokanga no tew itam andine jegaam rew lakas ndaa o garanga kam beran kang appartement xooxof a garanga itam ne mbay kalooma laytan a ga'ange ka layanoona kam jama sanke gar wala a garanga itam o bugo fadnin kam waaga o reg un lakas ka fogreer na fo kaaga xan coow a gar to bo maata dayka itam wo fa koor oxa wo ɓisiidun yaag fok i mbaaso ten yiif. O koor ware refa o yaal mbind o xesanga jalik mbeeto mbeet o xoyel layel ee gari rewe wo we ndaawra wala o wacanga taykiro fadiid kam mbine yaam problème ka o soɓka o garanga o kiino kiin ma ta farna a jangtuwong o refanga o koor nof leŋ koy oxa moƴna ta rok kam no fofo xaaga o gimka a fi'angaan o commencer dala took o lakas roog a seede aye ka jegna roog soom andun kene ref a tolax no moƴo jaak le yaam refe fop no jamano fe i tolooxna ndiiki fo ndeɓandoong na yaag itam fok i mbaas teen yiif a paax to itam mot ke i mbarna ndef ta ref goor waa ke yoqna koy i nqaƴ no ɓay roog. Mbay Kalom fogum nana ke madame Camara layna 23h26. Leeg-leeg koy rewe ga mbaro ndaawra a ngaañale a goor yoq we na créer a problème a fi'angaan xan goor we mbaas keen. Non anda Aliou ga'a ngenel fog war sako nda madame Camara wamo leye xaƴa faley fee fop a leyaan o lem leya toujours o rek a jega no pin ka o fada ngaan aawo fee xa ɓeem ñaarel fee tena saqa den bo o gara nga kam mbine sax waagiro ando xeeke ten rim o xene ndaa koy ke waagonga ley ten refu ye parce que ga'a ngenel Aliou boog war sak sooma refu mais nak responsabilité fe xupna ten doole fop ten refu ye o koroxe na geeka o koroxe na geeka a jega na ando naye a geek tanga den ɗik xana njofoor parce que o kiino kiin a tega ngaan na place um rek o kiino kiin itam ta an nine o xeeke refe o kendof o xeeke fog warsak ten taxu nu mbog meen rek kene jam na jeg ka kam mbina mais koy tam a refa nga o kooroxe oxu falak na nof ne ten jegu a o fiya ngaan rek jafe jafe jeg mais koy a jega no pin ka o fada nga maaga xaye o leyange weeke ka ngen ra to andiro den rek o leyke xa'a parce que fop ka mbi ka te ref leŋ o fiya ngaan wo fe kooroxe no jam ak salam teno refa a jeg koy goor wa ando naye Aliou mbe saq rew ɗik ga'a rew ɗik o koor deg na saqan xano mot jeg fula jeg fayda jeg ka o faña faño lijtoxa fuuxna to faño ref o koor nof leŋ ten taxu um leynge rew ɗik ka jeg goor wa mbaag na saq a jeg goor wa mbageer na saq a jeg goor wa ando naye mbaage saq rew ɗik parce que o refa nga o koor to wo fo xoxof oxu falak na nof ne wo jegun rek o xaaga waagiro saq rew ɗik il faut o jeg motuwaay jeg ka o faña o kiino kiin tam o coox na place um o fiya ngaan rek jamo ñooy parce que kay ga'a rew ɗik we saqoona de njofoor kam mbin a ka fel ka fel de ndaa rew ɗik we saqoona kam mbin mbeɗore faaxe ten refu ye koy kaaga moom yasam yaaloxe mucla ten o kiin o reta nga koy bo ande waagino ba waandin i parce que rew ɗik moom nene ga'a o moom a refa nga kam mbin moom a mbi'a leŋ a leya leŋ no wo fe kooroxe ko refa a l'aise to den itam ka ndefa no jam ten refu itam rewe dena calculer aye oxe soɓiid na fo oxe ando naye ten soɓiide o kiino kiin itam ko anda ye mi soɓiide de ndaa oxe soɓiida xama xaƴa keeke fo xoxum itam fog warsak ten taxu i mbokatoor meeke o kiino kiin itam nu mbi leŋ ke ley leŋ ke njofoor kam nuun mbiya leŋ leya leŋ kaaga nu mbiya ngaan rek xanu mbaago saɗ kene ke nuun to kene itam a jega solo. Te ref ndigil Mbaye Ndiol nene na simna no Mbaye anda wega fuliim o micro le xaƴim wegin iyo aca reti gar. Te ref ndigil ngendir kaaga soomo den mbogu wërsëg. Yaag itam nu ndetanga bo roog a fokata nuun no o leŋ, o kiino kiin a waro gim no ke ta andoona yee te ɓisiidun. O tew oxe inooxna pour a tolax soom a inin, roog soom a tax ɓasil mbaax soom a tax te inu gima me ref keema ɗeeta o kend wala lakas fo lakas kaaga xa'a. A tolax inong ɓasil mbaax waaɗiido ko dolwiid pour rim paax gariidi lijit ke waroona lijit ta ref a tolax ala dolwa no korof na ta wartina rim ɓasil mbaax. Ndaa bugo gar ɗeeta lakas ka fogreerna fo kaaga foogaam refe ka andoona yee itam a waa tax o tew a miñ o mbiñ. Mbay no radio i ndefu laya mi mbeeto mbeet ka jeg exemple nam xota ta ref me genuma Kër Massar moƴta quartier fe na layel Darou Missette ka jeg ngendir na ga'ma maaga ñaalo ñaal kam xota ta exemple. O tew oxa ka roog a fi o kor ma jala no société maak mene waagin mo lay yaam ndik ta ref publicité a xota aawo ne ten da njala ma den ɗik ten fo ten te ret bo roog a fi ta tak o tew o lakas a xotin Touba a ɓisiidin. O tew oxe gariid a jikwa café Touba marché ne a jeg ma a place a maak a moof bo njoloor te ret a jikook a jeg oxa soɓiiduna ma a layin ee wo nam waago fi moƴo ref o kendoxe wo o njaaƴ xottel maana gartel muurel fi'anel fop ref o njaaƴ o ndutuuñ o kendoxe wo ref o maak so o jaɓ te jala fo o kor oxe société na a xesanga kam no auto wo o gar roxandu bagage of gar marché ne meeke jikwa café Touba. Ta tontu o kiin oxa a layin ee mi café Touba andum parce que Touba riim teen bo neeke foduma to o kiino kiin kam fooge no ke andoona no kaaga o ref ka. Comme ten bureau o andu mi um and café Touba xaƴiim jala no café Touba neke anduma yarteema ten ta jala no ka ta andna ta ref bureau nduɓaaɓ. Foogaam ee ngendir naaga xane bo meeke um leya fo wo awe no ngendir den problème jege coow jege. Ndiiki o tew o xaaga xane a nan-gilooxanga fa lay no pañ o xaaga a commencer a ɓisiid problème ndeerum fo o kendum ndaa yaqane awey ba na ñoowa bo ndiiki. Kon it kam gime o koor oxa refanga responsable pour rew wa motitam il faut de mbañ o nqaƴan seytaane a ndeer den oxe na gara lay ee o tew oxe wo xene o kend oxe wo nangam o tew oxe o kend oxe wo nangam. Kon it exemple paax ke ndefna meen rew we mbarna mbaag o nqot pour a ngenrel no naata wartina awe maada meen bo ndiiki xeƴna koy mboɓ ne ndiiki de lijtateeru kaaga. Aliou naangiro ta o tanga no ngulok saate fa. Nangiro ga'a o kulo ka buganga yeblel o nan goor maak ke moof nen fo yaay maak ke. A asan. Da asan. A leyne fato korof muta deynoonga o moof ma. Ba maya me reta yonglaan. Xa waralun ten refu ye kem ref ke leyonga ndiiki rek kam leyonge o tew oxe dolwiid na o moofanga nan gilwo korof faño nan gilwe tafil parce que koy we tafil xana jeg waa ando naye xana ngela a paax. Mais ke xupna ten fop ka jeg wa ando naye ka yaqa. Ko jega takano kiin kiina geenu commencer a leyange o koroxe wo xa taxu te takanong mbala te leya ka ando naye ten fo xum parce que wiin we fo qoox den ka jeg ten mayu wa ando naye den maan weeru. Wof koy wo o lem leya toujours rek ga'a a ndokof ba ci metar o kiina rok teen a ndeerof fo o teef mbala a ndeerof fo o korof. Wo fo xoxof wo warno waago fañ. Na xaaga tontoruna kaaga ten jaɓum parce que ba tontorna ci angaan a waag a waago rok te ref ndigil ta xaad mbina ta jeg na ta fesoorna a waat bo a tolaxum a yaqoor to a tolaxa mayu a tasa xaye nan nen kene ten tasun. Ko reta yitam bo jeg problème fo o korof mbala fo o kendof boya and naye foof an problème xana ndef maaga ta yaqu o xaadanga mbinof koy o soogo koy o reflechir a to kene fop a waaga waago moytuwel. Ka jeg ka and naye a wara waago moytuwel to wiin we ke xupna ten fop ten refu yee mi de o lem leya toujours o tees parce que koy kam leyang toujours meke Aliou o kiino kiin jega ka deyonga. Ke deyonga koy deyita to waas tig no kiin ke wareronga ba rok ta a ndok no kiin ba rok ta ndaa o kiinoxe a tak andiro maate ret na a tak o qican xarit parce que ka jeg wa ando naye ka qicwa relation. A jega wa ando naye relation qica yo waaga ñako roka den sax mais xana mbexey ba ndokong pour de jeg ka ando naye xana mbaago leya mbala te expliquer a to keene fop a refa ka ando naye jege o njiriñ. O kiin ne fexeya ka yaq na digante fo digante faaxe o gara nga ten soɓ a ceem rem xenandi o waag nge xenan maan wi mais soɓ o kiinoxe tak andiro maata inoor na o commencer leya expliquer a mi de no radio um leya ye tak ma meen tees bo mene te refna ref maxey simnan a paax parce que vraiment mam leye moom parce que o kiin moom diwa faaxa mbala diwa faaxa o tewo kooroxe ten waag no ley donc a leye o kiino ten ley xe diwe faaxa o tew te nax mi leyngo ten te ref ndigil te leyno tewo koy ka to tewo mi faaxa nga bo tafil fe nga o bonum kon deɓ kel koɓala ndaa o koor. Ten waag juger o teem. Ta ref ndigil. O teewit ten waag juger o korum. Mais mi fo xoxes ke waagonga ley ten refu yee ku waaguma waago fi xaye im tako tew, mim ga o tewoxa mana takin ne tak toonga, wo fe ando naye ten takum, waagiraam mi julit refum, a ndata ciyam bom jeg rew naxuk. Ta ref ndigil. Um waaga ngaan xatlin, xam fi'in. Bo waagan waagirangan koy ande waaginum, mais waagangan xatlin. Ta ref ndigil. Mais Aliou, tako tew ten moƴ fagas. O tanga bo rooga dimlongo ande l'islam a ci'ango ten bo tak rew naxuk, o ga'a nga xe ando naye waago dimle oxe kema ten, waamo takin, o ret tak. Ta ref ndigil. Parce que koy ga'a ga ke warna jeg o leŋ waage ta dara, roog soom mais jeg ka rek. I to wiin we fo qoox den wiin we yaqa kaa may. Trop. To keene ka ref jege o njiriñ. Mi fene ye tak ma me ñaaro taxa mi kaga im leyne wo te i me o ley we tax um waasin, o ley jam we tax um waasin. Te leyaame mi fo xoxes xaye xambaɗ kiim te, parce que probleme ten refu o kiino kiin ke warna jeg ka jeg ka. Ta ref ndigil. O refa nga fo o teef nu njofoor leyira ndigil, parce que ke um leyong leng mayu leya xongo ten un jour leŋ meeke Aliou, o refa nga o tew laan ke rokiida no ten, laan ke ando naye rofee. Waagino. Waagino fi kino. Surtout kaaga koy. Jegino ba rokiid na kam fe ba gayin au fond rek na ata jafe jafe. Ka xeef kang sax. Xana xeefong. Ku jegeerona fo o teef o natak ka ñaal to jegiro, ku waagona waago remo rek leyeno ten, ley ndigil ne. Ta fag tak. Ndigil ten falaku to ten adwu. Walahi. Ten muju yit. Mais koy leya ke ando naye waagino jege o njiriñ. To ku tas na a ceem reem sereer ka leye a feñ a ngorola ka waago nunuxan we. Ka xeef el bo dal ni an. Kon a waaga. 88 628 89 90 88 628 89 90 no bos un fadid na Zik FM Dakar 88 628 28 28 88 628 28 28 bo ndik nu bos un fadid na Zik FM Dakar. Xan rewe mbasana in koy banu mboge took nuun nu ndalu xa'a. Ka i ndoona kimale lay teen o tew maak a rokiid itam madame Camara a lay teen yaag itam i mbara ndeɓ teen xa ɗelem yaam koy ino fop kam ino caaxaan a wata ndigil a jofel. To yit ke i ñoowa to leyan actualité o waagano fañ a jaɓanga a jeganga itam te jegu. Te ndir ke ndiiki coow ɓoro problème ke took fo a lang kam fo taful. Yaag itam fok i mbaas teen yiif to mbaxtaan tin yaam ino fop a daawa. Ndaa itam goor we na signer a o tew o leŋ sa mbugo tourner a mbaat a rew ɗik itam fok da moytoox yaam kaaga tooño. Grand Cheikh Tidiane Samb yow maa ngi lay ziar bu baax a baax sama ndijaay foofu ca diwaanu Kër Massar, nuyul ma bu baax a baax a baax sama yumpaañ Fatou Kiné Diop la Lionne de Grand Dakar, yow suma kilifa nga, xaritu Abdoulaye Ndour, jërëjëf grand. 23h37 minutes yoon nan giloox keke mbay kaloom ndako numtu wiid. Groupe Alliance Dik du Bawol. Fok i lay fo kilifa ke Sénégal, kilifa diine aada fo cosaan ka da lay no saate fe Sénégal, yaam itam no élection i njofa le 24 mars fe na gara inchallah ref dimanche fe i njofa. Yasam roga maad noor na in coow la may na faak koy rek maxey ga'a caravane na andoona yee daanaka no fitna o muju itam o kiin o kiin a jeg ta alas ka i leyan maat roog na cooxtan yaag itam fat i ndet no élection no jam fo salam xu roog a cooxuna i ande o xeeke ngeɗ ka itam bo xu ta waag na ref no adna rek xeɗan ta ref oxa andoona yee taske yaakaar no Sénégalais ke ka itam ɗeɓanong na andoona yee o kiin o kiin taxane ka ref na kam yimof fo xeeñof refu jeg jalana xooxof bo waago dimle riirimof itam ngela waay oxu waag na gar rek fata yirim ndeɓandong ne damtange ndeɓandong ne fada mbaasa den no ka da saɗakinooxa a njega ta o ndik a ɓisa ted la ɓasil den fok i njeetaay ten nan giloox keke ko numtuwiid. Groupe Alliance Dik du Bawol. Zik FM. Joël Mbo Sarr. Zik FM Dakar. Omar Faye jàmm gën a waas nu a paax no serveur ne refe no in. Ten fadine ke Sénégal. Waaye njarama. Nun na ñaana na saxla bo jama may men. Tel fadine ke Sénégal. Waaw njarama. Nun na ñaana na saxla bo jama may men. Tel fadine ke Sénégal. Waaye njarama. Nun na ñaana na saxla bo jama may men. Tel fadine ke Sénégal. Njarama. Nun na ñaana na saxla bo jama may men. Win mayu. Kamboge police waagu ci jàmm sax wene ka yaakaare gendarmerie nationale waagu asaxa mayu ke meena njega armée to mbaye njeg jam el fadina Sénégal na ñaana jam fa El fadina ke Sénégal waaw njarama nuna ñaana na sala bo jama may men Sénégal le pays de la teranga kel fadine ñaana Sénégal le pays laïque kel fadine mbokatora kon musulman fu chrétien in mbogu roga fadina ke Sénégal waaw njarama nuna ñaana na sala bo jama may men win mayu kamboge police waagu ci jàmm sax so wene ka yaakaara gendarmerie nationale waagu asaxa mayu ke meena njega armée to mbaye njeg jam kel fadine Sénégal na ñaana jam fa kel fadine ke Sénégal waaw njarama nuna ñaana na saxla bo jama may men Sénégal pays de la teranga kel fadine ñaana jam Sénégal pays laïque kel fadine mbokatora kon musulman fu chrétien in mbogu roga kel fadine ke Sénégal waaw njarama nuna ñaana na saxla bo jama may men kel fadine ke Sénégal Zik FM nuna ñaana na saxla bo jama may men kel fadine ke Sénégal waaw njarama nuna ñaana na saxla bo jama may men ñun kel fadine ndigil kanjo bo njal ngan yo som no njalanaaro yam roga xoyangang nu calelum wari han no wada xaalis ñun kel fadine ndigil kanjo bo njal ngan yo som no njalanaaro ñun kel fadine ndigil kanjo bo njal ngan yo som no njalanaaro kel fadine ndigil kanjo ko njal ngan yo som no njalanaaro nu njangna wiin wa cangin ndigil nuun passerka tirin wa beka kel fadine ndigil kanjo ko njal ngan yo som no njalanaaro Tax bo ma das nela Yuda hoda Yesu kaga tax bo ma das nela Yuda hoda Yesu kaga tax bo ma das nela Oh kaga tax bo ma das nela Yuda hoda Yesu kaga tax bo ma das nela Oh kaga tax bo ma das nela Yuda hoda Yesu kaga tax bo ma das nela Noël Mbot Sarr kilfe diine ke Sénégal kelfa aada fo kelfa cosaan ka na ñaanana saate fe ba tax jàmm waago jeg men ɗeetangan ne ta laytuuna refe armée soom gendarmerie mbit police den waagu tax jàmm jeg no saate xa a saate ke mayu meen no sous région fe a njega armée a njega fop na yaqane jam jegeema den koy xeƴna ne meran ma layta roga lasa in ka ta laseer na caate mayu no adna fe kelfa ka i njegna anon xane ye a layanga jaaku nan gilooxa den tubaab be ngoyta den régulateur sociaux ke wa andoona yee tame coowananga yoɗoox ka den mbaru mbaago lay a fi'angaan o kiin a waago nan giloox ndax itam politique ware waago tax i ndet bo mbugo yaq keen ka andoona yee o kiin intérêt xooxum a adnu teen soom. Kel fadine ndigil ka. Njoko njal. Yaam itam roga ciyanga in ken waaw i saɗakinoox waag na kaɓin saate fe i moytooxin ɓisiida saate fe fitna i moytooxin waag na tax ɓambatira jeg i moytooxin waag na tax i mbañra kam in i moytooxin. Neta laytuna saate fe Sénégal ino fop leŋ i ndefu, musulman comme chrétien ino fop leŋ i ndefu. Kene firnde kan ten refu ye a refanga pin xarɓaxay kam saate fe Sénégal nga no pin 200 ka soɓ wa mbog na fo oy leŋ kutoxe ke ref chrétien o xana refu siriñ yaqane da ndeera fop a ndeer jam. Kon itam kene refu Sénégal. Ten tax lek-lek sax um nananga yoq we leya dialogue islamo-chrétien kam lay d'accord im ta parce que dialogue mete jeg na ten ref meme o ora jeg na koy machallah roga xefa ɓaat ino kam in ta ref musulman comme chrétien mo or jege ta. Yaag itam ken fat i ndamin élection mbadanga i ndet no jam, campagne fadanga candidat ke ndet no jam, final vote fadanga o kiino kiin o ndet ma doyonga ta fo yiifof soom adinta intérêt o fadinta ka o wida o feet a ɗeeti kene ref ka o njiriñ saate fe fog no wena ɓek ka o ɓay no kena wanni ka saate fe Sénégal ɓay kalom coow le maya fogaame roga maad norangana in kening fe na gara i moofanga meek xana soɓ coow laaga faro lak i ando xena adwan ka saate fe a felanga roog o yaal xeɗan ta ref oxe na moƴ ka no Sénégal fop. Amiin. Kaaga xupu solo parce que ga'a Aliou roog a sutana faak so xay gar ka to ka jeg mayu ka ando naye jariran parce que ga'a koy fal roog ten na fiyan o kiino kiin koy jega droit o ref o ɓiy saate fe we bugaam o jeg kene bugaam itam o ref président bugaam o jiite parce que koy o ɓiy saate fe ten refo ndaa koy probleme ten refu yee fat o tegin no norme rek to tegin no ndigil e waaɗ a baaɗ koy ten refu yee oxu an ina mete refna o xesanga ko taar kaama ndaa koy seek o kiin ande mete ref kaa e o xesanga yit ko xot kon am na rek ndaa koy ke waagunga ley ten refu yee fata mosalel parce que koy a jega koy fak la ando naye ten i ante xeeke leyango ten ndiik kama kimale Joel Mbot Sarr kilifa diine ke fo aada ke ndoon na saate fe a ñaana ñaal fo yeng ten refu yee jam ten refu ku ga'oona na adna to mu jama jog na fop na jega jam ten refu yitame keke ka passer ka ten refu ye rek e fat i tegino no ke refna rek ten refu ye mete tegel te refe no ndigil waaɗik roga ci'angang o ande koy roga ciyang roga ciyerang o ande koy e waagiro ci xooxof roog ten waag na ci'ta roog ten na xaña yit oxu an ina mete refna o xesanga ko taar kama to koy itam e jare violence jare itam faley fa ngedu parce que faley fa ngedu mbala o fi tig xana passer o feet o ricwan to keene fop a wara waago soorale el to koy itam Aliou politicien ke kam leyango ten toujours ko ga'a xaye wana ngasra rooga feed nu yoon to keene fop archive ke ka yoqa meen to keene fop a wara waago soorale el ten refu ye itame wo jega position we o xeeke fogim fo ten xalaat ndaa koy itam o feet waaga fog fo ten xalaat o feet seek waaga fog fo ten xalaat o feet koy fogiro fo ten xalaat xaye mais seek waaga fog fo ten xalaat o feet fata mos xaye ndax o feetanga nu yoona nga feetit o leŋ jeg ke ka ta reprocher na nuun ten parce que koy kam candidat ke maxey ga'a candidat ka na ngeta yo a ngeta a simnira da an na wiin we keke jege solo in fa qoox in o kiino kiin rek ko waaɗ ka oxu rooga ci'na o ande a ci'aang oxu rooga ñak na yit o ande roog ñak nong to itam fop inu ke dara den fop saate fe yo wena njeg baat ka saate fe ngenu wena njeg ka saate fe ngenu wena ñak ka itam saate fe ngenu ndaa fata mos fata mos a jega solo roog koy owey ndoka koy kam saax le itam Aliou a leya yo o kiino kiin koy waxe leya ye im ŋaayanga xam fi kene kene yit fata ɓektan xel Aliou fata ɓektayo xel kene wiin we tas yaakaar ten faaxeeru to koy saate fe ke rooga an na rek a doya ndegta maya lool kooroxe i leya koy pour jeg so o jega nga ke ando naye ten jego ten fo o nangin xet weec wiin wa widik lakas o feet o soxla anga na fi kaye refeer na o feet sax ndaa ke tas yaakaar no leŋ rek roog bug neatin koy million a wara soorale el koy fata ɓekta keen xel a paax fop koy waage xesa soti fop waage xesa soti. Mais l' essentiel ka ref jeg ka ando naye itam objectif ka jeg solo, ɗeeta ke ando naye koy keke de im fiya nga xam waago fexeya nin wiin we, ana jega teen solo. Te ref ndigil. I ndaa koy itam bugi itam wiin we mbalong, o bugo adu o rok itam saqo micro leya wiin we mbukanang, a o ŋaay wo xaye bo ɓaat na we yoon na fo wo eet ka o bale maana wandik lakas, keene fop ka i nga'an kam fee. Mi sax Mbaye kam faley of ka jeg o ɗelem ola leyoona xatoor ka interesser am lool, te refuye wiin we nde a opposition ne pouvoir ne faak a contre oogu opposition ne xane awey yoona ta, te ref preuve na ga'uuma i nga'a jaaku wa ando na xaye a jega maade mbar ina te ref no maat ne, danaka a coworooga fo wee ndefna opposition ne, xane a sutwa yo no maat ne a ngar soɓiid wee ndefna opposition ne, te lalit reke mo or jege ñako waxtaano jegu to yit o kiin ku o leya wala o fesoran yaam meeke faro naang soora o feet o bulole wa changer to su boba ke leyogoona xana jafeñat pour o waago defendre lakas bo senegalais ke ngimong. I te ref ke leyonga ndiiki rek, anda kam fang rong faley kam leyonge no ku waagona waago fiya o feet fata mos, parce que xaye no coté lu waagona far toujours ma o ga'a nga mayu ndokiid kam fee ndofee politicien a leya ye den fa qoox den ke de nga'na de mbiya ka mbugo changer in, parce que bo ga'o calcul oona ren mayu ndokiida kam politique fee ndefee politicien xa ando naye wiin we mbaago naña den na politique, mais xaƴa gestion fee den fo den a nga'na ten ref ke ando naye ten deyeru den bada ngar a ndokiid teen. Ten refu koye wo fo xoxof xaye me rokoona fo we ando naye wo fiye ku fi'oona feet fata mos, parce que o feet ten refu yee waaga leya faley fa kadu fa ando naye fogre fo xaana yoon teerona, mais o feet nu mbaaga ndet bo lokoor ten leyong ndiiki ten refu yee a jeg ka o leyooga ngaan wiin we moofa arbitrer a to Aliou ka jeg kaa wiin we ande na ga'a we moof na kam pin ke a saqa carte den to leyke mbit ke politique ndet ke fen a maya yo de. Ten refu koy wiin we fada soorale a waaga, a soorale a waaga a jega teen solo. Ten refu xaye cadeau ka jeg solo no kiin no kuu te waag na waago ref sami cadeau of, sam cadeau ka jeg solo to ga'a wiin we ndiiki politique ndiiki Aliou a yaaca changer de fo par rapport année ke passer na, wiin we ndiiki nene ga'a ga den xaye ka mbeta xa yiifa ke den, a mbeta a qela ke den, a anda paaxa paax a ndeeta yitam ten refu ye rek ku waagona waago fiya ten rek tegin no ndigil ne ana jega teen solo. Roog tena ci ta ku kiina warna jeg, roog ten waag xaño kiin, roog waag ci o kiin. Te ref ndigil. Maat roog te fi'a xe na falu ka yaaga wiin we ka ndof meen rek a mbi'a, mais ga'a dimanche rooga fi'a xe ando naye tena falu kaa, ndaa koy oxu waag na gar yasam te mal saate fe. Amiin. Surtout oxu ando naye koy gara to saate fe yaba jegin, ndaa oxu and na koy gara waago mal saate fe ke refna askan fe saate fe itam o kiin waage xes rek sot an fop, ndaa o xiida fi'a ke ando naye ten refu devoir fi'a wiin we ande a xooy ke garna de a jega kaate fi'a. To koy itam leyong leŋ ley a xongo ten camano kaana no emission leŋ im leynge anda ke yaq na ciit ke Senegal, ciit ke leyirong sax pour president de la republique, mais ñaare Aliou ko refa fo wiin jeg te conseil paax, mais o gara nga bo moof we and na den ndef conseil paax ke wo dena eeta puus lakas we ngar we ngarna fop koy anda ke refna teen interet personnel, anda waaga ma adit ka den bo toona bo fog ɗa o soog ka an waaga ande waag ka yaqanang. To waaga na etango mbesa ciiñ sax. To waaga na etango mbesa ciiñ ba ande waxey ñakiida. To keene ko ciit ke fop a mbara ɓektin xel, parce que o ga'a nga xaye de njega jafe jafe fop keene refa, parce que ko refa xaye no gox jegan kiro goxola njiriñ mat kiro ma pir kiro ma, a leya nge koy to wo foof ke jegoona parce que ne saqoona tout coxel ten xaye refe ko admin concours en politique tax o coxel ten. Ndigilo. To wo fo wo saate fe xaye poste ne gérer ona a jega wa andoona yee owey ma xaye a ngupongoyo ku waagoona xalaat a ngupong a cang a ngupong ku refeerna fop o tegel o ten, wo fo xoxof wo tege ten ka andi ye kene tegoona we moof na maana moƴino den no coté leŋ, wo itam ke tegoona dakni koy wiin we itam ke ando naye ten cooxe ten dakna tokol no mbaat to ka jeg solo to mayu teen xaye ka mbecayo faak ko falel Aliou rom no gox xaye njaɓanonga ref maana no gox fa a yo'nu wa tig, mais pour sax te ret sax o mata den xa'a ga'a ye sakel politicien fu xoyoona te jaɓong, mais in toluna oxu xoyoona xaye no politicien soxla in non facilement xano ga in, ndaa a pare anga campagne fe pare anga de mbaato changer numero ke den. A maya kam den de. Mais kaaga koy kaaga ma i njof ka oxu ando naye soxla ano xaye waage jafeñ, ndaa koy a pare anga pare election ke bo da ande election ke a pare a mbafrate na election a jega wa ando naye bo daawata den bo andun, surtout koy in sereer ke, surtout sereer yaam o ñuxur sereer um leya, surtout sereer ke, surtout sereer ke. Fele leyel koy Mbaye ndaa ndigil. Non mais kam leyong mene tang ka ley faley fu ga'oona xana jeg oxa ta arranger erna, mais sereer ke ten xupu teen, sereer ke nange ndamta fog den ke xupna ten fop ndamit ke fog den. Aliou keke i mbiya ndof meke mbiya emission sereer xa kiid xa pod num. Machallah. A. Ño yanga no cereer yonga no cereer mbiya no cereer a jega na cereer rek a ngimu. Ndaa me te refna xaye a jega wa o do'anga den xaye pour plateau xaye pour fiya den émission meke xaye xano jafeño jega den. A ndigilo kon a faga mais a jega wa ando naye a ngoyanga den xaye bo rooga yaara xaye de ƴuf ma ndaa xaye no boy ke no plateau xaye a jega wa ando naye waaga xooya bo feet njambit kirang. Te ref ndigil. Ndaa ba soxla onga o rokanga ɗuga ñoŋ te soɓ kong ma. Yuda Yesu kaga tax bo maada xijlela. Yuda Yesu kaga tax bo maada xijlela. Oh, kaga tax bo maada sonle. En tout cas refa njol nan ne mi dem roka ɗuga njongo soɓidangam letna cafa ke mi rek. Sonlela kaga tax bo maada xijlela. Kiramo maaga de a fela roog. Aliou politicien ke den mbaru mbaago rowe politicien mbaru o ɓiy sereer axe den mbaru ɓaato ɗeetakin ɓaato ngorgorlu. Walay ndeysaan. A ndamtaayo fog we den. Walay ndeysaan. Aliou ren ke dalaxama tere gaal ke xa fi'axama ten refe sereer. Walay ndeysaan. A refe sereer ɗik. Um ngos naano njom yo'nuwa no njom ngos naano njom bo dam njomes damin dopino ndiig. A da tegu maana a tege ka contrat am to ref o ɓiy sereer comme den. Refe ɗat. Xaga ɗato xa kon a faga kaga est ce que avancer na saate yo kaga taxe saate avancer taxe itam o maadoxe falonga maaga bala o coxonga poste na kaga taxe te coxong poste na simirango ten sax a simirango ten yo xaga simirango ten parce que simirango oxe ando naye teno contrat te ref citoyen comme wo a rimel saate fe comme wo a woote a comme wo a ref o ɓiy saate fe a gara yo'nuwa no tig wo o cooxel poste ne coxona to poste ne ko remplacer o kiin to ko remplacer keno feet o kiino xaaga koy o gar we xam kontarin est-ce que xela jaɓaan a Mbay ka wiin we tooñang rek ka te Mbay dal ndigil ne ten xana tax jaaku xaƴ i ndaa kam leyong semaine ka leye ndigilo kaane xeeño ga'a ndigil Aliou o kaane xeeño ga'a o kiin andiro xaye o ret ka andiro o feet o ret ka leyi ndigil ne fi'i ndigil ne bugonga bug tongo ten fañonga fañ tongo ten o dam no roog o kooro leŋ ka ley aame a ɗat ndigil a yiixa ndaa miñ o soɓidel mais ke refeena ndigil a waaga mayit ndiiki ndaa ka teela tas ten refu ye ndigil ten muju te ten falaku de i ku fi'a fata ref no ndigil ne rek fo ke gimoona parce que itam leya to ke leya gimino mbala ñoowa to ke ñoowa yit gimino jege njiriñ te ref ndigil. Zik FM 23h56 no Zik FM 89.7 meke fo minute ɗik koy inchallah i asoor nda asoor na ref keer na bo cey ya Ami Kamboul i nan gilooxin kate feƴoor wa ndimun memi Jofane wa ndima xam um refo yil yokorta barke no Jofane. Zik FM. Zik FM. Zik FM. 23h57 ay ca koy ndiik i mbarkata a soor ya Ami Kamboul a felanga roogo yaal tening fe na gara xeɗan rooga maad ndoor in xana moƴo yaaj inchallah way kalom waxtu fa fadata arxemes a kar koy rooga yoonanga ten na Sen TV i mbara njego kenar andaame wom xaƴ tika no annoncer in a fiyangaan itam i cooɗo fop o xet arxemes na Sen TV 10h 11h ay itam radio le teningo ref ka inchallahu rabbi. E Aliou arxemes a kar xa i njega Mbayang Loum inchallah. Mbayang Loum o leyangaan koy o leŋ présenter katiran ndaa itam ten i njeg ka arxemes inchallah. Samedi fa ndax roog fa jam itam ka fi'an ta fi'tan o xiido xiid o ndogu me refna itam mbinum na panale Maris mbit Pape Sène fe korum maaga fi'tan Mbayang Loum Madame Sène o xiido xiid ka fi'a itam ke refna o ndogu fans ke fo we ndefna acteur Njom fop a ngetoyo maaga te ref ka ando naye itam initiative fa mbaaxo fa ando naye itam a miñaano fi'a. A garanga no télévision fe Sen TV na alxames fe xana moƴo yajanin i moƴo mbaxtaan ten i njeg ka ten alxames a kar ndax roog fa jam. Inchallah. Mbayang Loum meke itam na Sen TV a partir de te refa chaque jour rek 10 heures bo 11 heures na télévision Sen TV. I simna fop wa Aliou we ando naye den nan gilwogu in meke na Zik FM Dakar, leye rek Mbayang Loum i njeg ka no refna itam télévision fe na Sen TV. O ndogu nge ten itam te fi'a chaque année, xana fi itam samedi feke le 23 mars me refna itam Maris en face itam me refna Auchan fe no mbid no korum Papa Sene yaal Gandia yaal Qut in simnan a paax. Aliou maaga i ndet ka simin tam we ando naye den ndoku no ɓaakole, o refna itam Ablaye Sarr yaal o Ndayri aca i simnan fa Ibou Mafe Assane Faye Dangala fo refna itam Tening Diouf o cigeen oxa in Madame Camara. Simna fop mu kiina waag na ref rek si simnang no gonof fo simangolof, simna itam we ando naye den na nan gilwa meeke na radio Zik FM Dakar 89.7. Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a refa meeke après journal 22 heures fe bo minuit. Aliou no télévision fa chaque alxames a refa itam 10 heures bo 11 heures. Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom i simna o fog Sénégal fop mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof. Aliou i simna fop i ngaƴe leng. Joka njal o yeng jam. Anda refa kem tande xanu sax duba we jangan Zik FM, Zik FM Dakar. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf o yaal Kalom nanan ko den ta laytuna a felanga roog o yaal alxames fe na gara Mbayang Loum i njeg ka na Sen TV 10 heures a dam 11 heures nda radio le ten i ngakar a felanga roog o yaal a soɓ i sutoox no jam no élection ke no dimanche fa jopir ka fo le 24 mars 2024 ndan roog a ɓisa in ta fo jam fo salam o wote na itam o pare anga Khadim mbindof moof roog a yaranga ku roog a fi'na i ande naaga xeƴan te ref ke na malka no saate fe Sénégal fop itam. Ca fogole waxtu fa fad koy mbarkata asoor na ref keer na boy yaag boog o fogol nananga kene ande asoor a fada nda koy asoor na ref keer na bo cey te reɗ'u émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7 no yoonogu ten fo ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom gidim fop jok fop a njal gidim fop we ngoyitna gidim to waasnu fop we ngoyitna ndur ndaawe nda itam numtu moƴo gidma o fogole nan gilwoogna nda itam joka njal we ngaƴtoogna in yiif na YouTube fe no mbin maak. Felanga roog o yaal bo tening fe na gara xeɗan roog o yaal a maadnoor na in roog a mucla in no saytaane moƴta pexey ka no fañ wa gaya in a gay ɓasil ne mbindoo ko ɓo ñaalo yengo i ndoko nget meen ne jam fo salam joka njal a paax o fogole o yeng jam bo tening a kara felanga roog o yaal alhamdulillah. Zik FM.